Pues ya he llegado. La que veis que es plástico del duro. Lleva así como si fueran pelitos, pero es el dibujo. Todo lisito. La rana. El comedero. Esto es de plástico, pero no tan duro. Este sí que es más duro. Los brazos son desde aquí, duros, desde aquí, la goma que veis. Solo las patas, el cuerpo es todo blando. Y la cabeza igual. Y aquí atrás tiene lo que es la maquinaria. Vamos a sacarlo. Y estos son los sonidos que tiene. Pues mi hija, como lo quiere usar para dormir, le quita lo que es el aparato de atrás y así se queda blandito, y a la noche cuando lo abraza pues no suena y se queda así. Mira, si no, no es regalo, ¿eh? ¿Sí, sí?